Vim li cas koj thiaj xav los ua peb Hmoob ib tug me ntxhais nkauj ntsuab? Vim li cas koj thiaj xav los ua peb Hmoob tus me ntxhais nkauj ntsuab? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Kuv xav los ua ib tug me ntxhais nkauj ntsuab vim rau qhov kuv xav yog ib tug qauv zoo rau cov me ntxhais luaj li kuv, thiab kuv yuav rau siab kawm ntawv los pab peb haiv Hmoob. Ua tsaug. Koj nyob pem tsev koj ua dab tsi los pab koj niam thiab koj txiv? Thaum koj nyob pem tsev, koj ua dab tsi los pab koj niam thiab koj txiv? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Ib zaug ntxiv kuv yog Paj Zov Vaj. Thaum kuv nyob tim tsev kuv pab kuv niam thiab txiv txuas dai diav lub sij hawm lawv tsis khoom. Tsis tas li ntawd kuv pab lawv, kuv pab lawv tu tsev thiab tu hoob nab. Ua tsaug. Ceeb tshaj, muaj nyiaj los txawj ntse. Qhov twg tseem ceeb tshaj rau koj, kev muaj nyiaj los kev txawj ntse? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Qhov tseem ceeb tshaj yog txoj kev txawj ntse, vim hais tias yog tias muaj txoj kev txawj ntse lawm, ces yeej muaj txoj kev nplua nuj. Ua tsaug. Yam twg yog yam koj ntshai tshaj plaws? Ib lwm ntxiv na. Yam twg yog yam koj ntshai tshaj plaws? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Yam uas kuv ntshai tshaj plaws yog kuv ntshai ib tsam Hmoob tsis txawj sib hlub, ces peb Hmoob lub koob lub npe yuav ploj zuj zus hauv lub ntiaj teb no mus. Ua tsaug. Twg yog qhov uas tau tshwm sim hauv koj lub neej uas ua rau koj hloov? Qhov teeb meem twg yog qhov uas ua tau rau koj hloov hauv koj lub neej? The event that changed my life is because the room is small. It is very unique and I really like it. Yog qhov chaw koj tau mus es koj nyiam tshaj plaws, thiab vim li cas koj thiaj li nyiam qhov chaw ntawd? Qhov chaw twg yog qhov chaw uas koj twb tau mus lawm thiab koj nyiam, es koj nyiam tshaj plaws, thiab yog vim li cas koj ho nyiam qhov chaw ntawd? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Kuv xav tias kuv tau mus, qhov chaw kuv tau mus twb nyiam tshaj plaws yog Disneyland vim hais tias nws zoo nkauj heev thiab nws muab ntas los ntau heev. Ua tsaug. Yog tias koj muaj txoj hmoo mus thoob plaws hauv lub ntiaj teb, koj yuav xav mus qhov twg thiab vim li cas koj thiaj yuav mus rau qhov chaw ntawd? Yog tias koj muaj txoj hmoo mus tau thoob plaws hauv ntiaj teb, koj yuav xav mus qhov chaw twg thiab vim li cas koj thiaj xav yuav mus rau qhov chaw ntawd? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Kuv xav mus teb chaws Fab Kis vim tias kuv xav mus pom lawv haiv neeg lub teb chaws. Ua tsaug.